Mi nomiĝas Alex Stefanelli kaj mi parolas Esperanton. Mi venas el Usono, se mi loĝas en Hispanio. Mi estas helpinstruisto de la angla kaj nun mi ĉeestas la Hispanan Kongreson de Esperanto. Mi eklernis Esperanto en 2005, antaŭ 9 jaroj. Kiam mi estis dekkvinjaraĝa kaj mi lernis pri Esperanto per la interreto kaj mi ekstudis la lingvon per la interreto kaj eventuale mi trovis aliajn homojn kiuj parolis Esperanton kaj mi la ideo ŝajnis interesa, ŝajnis bona ideo, do mi ekstudis ĝin kaj post kvar jaroj mi decidis ĉeesti la Universalan Kongreson, kiu tiujare okazis en Pollando kaj la etoso de la kongreso estis bonega. Kaj pro tio nur kreskiĝis mia amo de Esperanto. Mi ne havas bonan solvon, sed mi kredas ke devas pliboniĝi la maniero de varbi novajn esperantistojn. Dum mia tempo ĉe mia universitato mi havis grupeton da esperantistoj kun kiuj mi parolis ĉiusemajne. Kaj ni estis relative malmultaj, sed estis tre bona afero paroli kun aliaj homoj en Esperanto. Tre ofte. Mia konsilo estas ke ekzistas multaj retpaĝoj per kiuj oni povas lerni la gramatikon kaj plibonigi la gramatikon sen ekstera helpo. Eventuale kun helpo de aliaj homoj, sed oni povas lerni Esperanton relative unuope per la interreto. La simpla fatto che ancora existas Esperanto, che ancora estas parlanto de Esperanto, kiuj parolas Esperanto, kaj renkontiĝas por paroli Esperanton, credas che tiu facto montras che Esperanto ne malsuccesis. Eble la successo della fina venco ne okazis, nec eble okazos, sed mi credas che estas maljuste diri che Esperanto malsuccesis. Tre dankon, Alex, kaj ĝis la revido.